take two. Mwekuru umwe kuuma ntuura ya Marembo wodine ya Mariani naugite naamukirite imakania kuuma kiri antu batikumenyeka kuumania nawe kwithirwa akithurira nyomba cia nteto ati makarika ja aritwa guta cukuru ntuurene iu nijongerekete. Ariuga naramukire thimu akirwa aciebania na nteto iu, indi amwe na bau naugite wageta na mbere kurungama na uma gutigira aana bonthe ibagwita cukuru. Samuel Gaishima na ripoti iji. Nyuma ya kwithurira aandiki ba nteto rugono rwa kaana kamwe ga kuuma ntuura ya Marembo, wadi ya Mariani, karia karemetwe ikuthi cukuru nontu bwa kwaga bichi, aria twana tungi kathumba turia kinya tu tutari cukuru twebumirie. Indi nyumani Nancy Muthoni ariuga naringirwe thimu nyumani akiuragua arekane na gutambia nteto cia twana tutu. Muthoni ariuga thimu inu yaringirwe i muntu akumenya ura arutaga wira na obichi ya mutongoria umwe wa nteere ino. Thaa iria bujiri aga, kwina muntu gwandingira thimu, ambira inkumuthukiria, eetwa Muriithi Kabiru, auga inkumuthukiria wira gwake uria akuruta, nontu gwa twana tutu tujire ga gwakwa tutuboya thaa ino, ambira na kundiru nani mathaa 24. Ntiari ndiru nani na wira iriku, na mabitia mariku maria mbititie nontu mantu megie kithomo, ona bibu kwa twana tutu turia tunthe tukwaria, ti ni unkwaria, itu tukwaria na. Indi ariuria muntu uju amwe na baria bangi baumba kwigua bamutumite barekane na imakania, indi baraithirie kinyamara kiria aana ba ntuura ino amwe na aciari bago bakuria nuntu bwa kwaga bichi. Ariuga, "Ini ndamutumira, ndatuma mbica inu kwa Pato, ini gutuma aringirwa thimu." Mbatigane na maticio mamaingi, gukarata ka ngui na mbara iri ogo, gutina mbara iri ogo. Ibayire Marembo baye batethie twana, bathomithie. Tura ta riri yetu Marembo ni yagite maendeleo nontu bwa kwaga kithomo. Tuti kithomo twina kio, na ini tukwenda tukiria at least twone kana tukona no antu bathoma. Tukathi utara university, ara uti antu baingi bakinyire university nontu bwa thina ya kwaga kithomo kana gusupport. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.